Well, mien Nomen es Henry Redekop un dit es miene Fru Tina. Wie sent nu von Belize nu opp Stekjen. Wie haben nu 8,5 Joa jewont. Wie sent nich emma von doa jewast. Ekj sie en Ontario jebuaren un Tina es en Durango, Mexiko jebuaren. Un irjent eene Tiet hinjawäajes, ekj weet nich, woo daut jeschauft haft, oba irjent een Wajch haft et jeschauft, daut Gott, miene Elren säden, dee sullen von Ontario, sullen dee, miene Elren sent werkjlich von hia dise Jäajent. Oba dee reisden, daut wieren de Reisa. Dee deeden emma opp un dol. Dan schlieslich, dan bleewen see doa. Oba dan, mau emma, ekj weet nich, woo daut jeschauft haft, oba Gott haft secha to an jesajcht, dee sullen mol no Seminole trakjen, wäajen doa fält dit Schaup, doa mott waut oppwaussen, daut hee sikj doa wada mea finjt. Un to äare Elren von Mexiko, dee deeden uk reisen, nich soo? Un dee sullen uk mol doa han, daut wie ons kunnen trafen. Un dan Joaren lota, dan deed et soo. Un nu hab wie ons dan 23, em Juli wia et 24 Joa, waut wie ons befriet haben. Un ekj kaun junt sajen, wie fungen met eenen gooden Aunfank aun. Un aule Joa es noch bäta jeworden. Jieda Joa bäta. Un oba daut es nich, waut wie wellen vetalen vondoag. Wie wellen vetalen von Famieljeläwen. Ons woat nich jefroacht om vetalen, woo befriet to sennen. Ons woat jefroacht om, woo Famielje to haben. Un soo, wie wellen von Famieljeläwen vetalen. Wie haben sas Kjinja. Tina haud eenen Jung, aus wie ons befrieden. Un äwa däm, wie befrieden ons, un ekj hab am aunjenomen aus miena. Un soo, hee es mien Sän. Un ekj sie sien Voda. Doa es kjeen Twiewel äwa. De Jemeenschoft, wie es uk krakjt soo doa, daut wie sent Voda un Sän. Soo, oba dan, wie haben sas Kjinja aules toop. Ons Elsta well sikj nu em Juni, well hee sikj befrieen. Hee es 29 Joa oolt. Un ons Jinjsta es 10 Joa oolt un dee es lang nich bie befrieen. Oba wie woaren am noch reed moaken. Hee haft noch Tiet, nich soo? Wie haben fief Junges un eene Dochta. Soo, wie haben nich sea väl Erfoarenheit von Mejalen. Oba de eene Mejal, waut wie haben, es werkjlich eene jescheide Mejal. Wie räakjnen äa sea väl. Un soo Tina un ekj wellen vondoag un morjen un äwamorjen well wie hia soo berechten, nich bloos von Dinja, waut ons mol enjebuaren es. Wie woaren vetalen von onse Fäla. Dinja, waut wie jelieet haben derch onse Fäla. Un Dinja, woo wie haben jeseenen, woo Gott Dinja trajchtmoaken deed. Soogoa wan wie daut nich wudden vedeent haben, soogoa wan wie daut haben venicht, oba Gott haft Wunda jedonen, daut wie kjennen eene scheene Famielje haben. Soo, wie wellen een bät von daut vetalen, dise Wäakj. Ekj haud Vormidach haud ekj de Ea, to waut Frues un Mejales to räden. Un freid mie sea, daut ekj de Jeläajenheit haud. Un soo, nu jeft et noch eene Jeläajenheit om dolla von äwaraul, daut gaunze en Famieljeläwen. Un ekj weet nich, woo jie sent. Ekj stal mie väa, Frues sent es dit, un ekj, veleicht sent Mana uk, oba wan, soo aus Henry Braun säd, nu hab wie een Kjint, nu waut doo wie met dän, nich soo? Woo trakj wie dän opp? Un foaken komen de Froagen opp, wan dee kjlien sent, na, woo deit eena, wan dee krank sent, nich soo? Ooda wan dee bät ella woaren, wan dee ieescht 2 Joa oolt sent un nich horchen wellen. Woo deit eena daut? Eena well de Kjlienichkjeiten weeten von woo eena mol omjeit met dise Kjinja, nich soo? Un ekj, es dit rajcht? Ooda es daut rajcht? Doo ekj hia orrajcht? Ooda woo rajcht doo ekj met soone Dinja omgonen? Un daut es eene goode Froag, oba ekj jleew, waut wie woaren dise dree Owents dolla von räden, waut es daut Hoat von de Famielje? Un derch daut Hoat kjanen lieren, un derch dise Aufschnett, wua wie dolla seenen, waut es Gott sien Hoat fa Famielje? Un wan wie doa ons unjastalen, unjadonen stalen, dan woat hee ons wiesen en de Kjlienichkjeiten, en de eenzelne Dinja, waut wie hia sellen doonen, ooda doa sellen doonen. Fa Biespel, fa mie, fa ons tus, nu hab wie een 14 Joa oola Jung, un hee haft een sea groota Trubbel met Algebra. Wäa jlikjt Algebra hia? Weet jie, waut Algebra es? Algebra es? Algebra es räakjnen met Latren. Daut moakt kjeen Senn. Oba Henry sajcht, de Latren un de Nummasch, dee jehieren nich toop. Daut es waut ons Jung uk jleeft. Almost, un soo miene Froag es, woo go ekj om met dit? Un dan noch een Trubbel, waut wie tus haben, es de twee Junges, dee kjennen sikj meist nich vedroagen. Na, woo go ekj om met dit? Un jo, wie motten to eensje Dinja mott wie haundlen, oba äwaraul mott wie dolla dit Hoat seenen. Un daut es waut wie wellen von räden. Un soo, ons Aufschnett, waut wie ons jewält haben, es Efeesa 5, 1 bat 20. Un ekj wudd jleichen de ieeschte Varsch to läsen. Un daut, dit woat een bät soo aus ons Räajenschirm, ons Scharm, waut äwaraul es. Daut sajcht, aus Gott siene leewe Kjinja, sträft om emma änelja to woaren. Ons Thema es, woo doo wie Gott likjnen en onse Famielje? Woo kjenn wie am likjnen? Wan hee sajcht, sträft aus, daut sajcht, aus Gott siene leewe Kjinja. Daut Hoat von de Famielje, ekj jleew, es, kaun hia bennen jeseenen sennen. Wan wie sent aus Gott siene leewe Kjinja, waut sajcht daut von Gott? Daut sajcht, daut Gott es een leewenda Voda, nich soo? Un soo, wan wie wellen am dolla un dolla likjnen, dan mott wie daut werkjlich aunnämen kjennen, daut hee een leewenda Voda es un daut wie siene leewe Kjinja sent. Un dan sajcht hee, sträft om emma änelja to woaren. Un hab jie mol jemoakjt, daut june Kjinja doonen junt proowen notoapen? Ooda Dinja doonen soo aus jie doonen? Daut wan dee een Mäakje han, veleicht well see uk halpen enne Kjäakj, nich soo? Halpen oppwauschen. Un de Kjinja wellen emma een Stool hanschlapen un dee halpen oppwauschen, nich soo? Un de Junges jlikjen foaken met de Papas rutgonen un om Foatich schaufen, ooda waut emma dee buten to doonen han. Dee doonen mie nu opp met von een Puel un nuscht toopstalen. Oba, un daut kaun uk een schlajchtet sennen, nich soo? Wan eena een schlajchten Senn haft, opp eemol han dee uk een schlajchten Senn. Un daut es gaunz natieelich, daut Kjinja äare Elren noapen doonen. Un daut es uk goot. Un Gott haft et soo jemoakt. Un dan sajcht Gott to ons, aus siene Kjinja, daut wie sellen am likjnen, daut wie sellen am änelja woaren. Un wie woaren daut en dree Owents proowen to bekjikjen. Soo, wan wie denkjen aun waut et meent, Gott änlich sennen, ooda Gott likjnen. De Bibel sajcht eefach, daut hee haft ons en sien Äbenbilt jeschaufen, nich soo? Soo Maun un Fru, muak hee, soo daut wie sellen en Gottes Äbenbilt likjnen. Un daut pausst em Famieljeläwen uk nenn. Soo, daut es daut äwaraul Thema, waut wie han. Wie aun Gott änlich sennen, am likjnen en aules, waut wie doonen. Un soo, wie han daut derchjebroaken en dree Thema dan. Vondoag Owent, woa wie kjikjen no een Wajch, woo wie Gott sellen likjnen, es daut wie en Leew waundlen doonen. Soo, nich bloos sell wie Leew han, oba wie sellen en Leew waundlen. Morjen Owent, woa wie am likjnen, lieren am likjnen, endäm daut wie em Licht waundlen doonen. Un bloos dän Unjascheet, waut meent et en Leew waundlen ooda en Licht waundlen? Na jo, un waut doo wie met Licht? Met Licht doo wie de Diestanis wajchdriewen, nich soo? Met Licht kjenn wie gonen enne Akj nenn dachen un kjikjen, waut es doa soo aul en de hinjaschte Winkjel bennen. Soo, met Licht doo wie erwähnen, waut doa es. Soo, wie erwähnen, wäa wie sent, wie erwähnen, woo Gott lat. Un dan Sindach Owent, ekj woa noch trigjkomen des Morjens, oba Sindach Owent, dan woa wie lieren, woo wie Gott likjnen doonen, endäm daut wie en Weisheit waundlen doonen. Soo, wie motten ieescht emol de Grunt mott wie lajen, wie motten weeten, waut Leew es, wie motten weeten, waut Licht es, un dan kjenn wie aunfangen auntowenjen, un daut doo wie met Weisheit. Oba dan woat noch jefroacht, woo doo wie onse Kjinja belieren, nich soo? I mean, wanea kjenn wie onse Kjinja schachten un wanea derwen nich? Daut es veleicht de Froag, nich soo? Veleicht nich gaunz soo driest. Oba emma han Sindach Morjes, dan woa wie vetalen von woo doo wie onse Kjinja opptrakjen. Von Disziplin. Un soo, daut es waut een bät een Äwablikj es von waut wie dise Wäakj wellen. Un soo, dan woa wie vondoag soo waut fuaz aunhupsen met kjikjen no en Leew waundlen. Wan jie ne Bibel met han, Efeesa Kapitel 5, daut es wua wie wellen läsen vondoag soo waut. Tina haft aul dän ieeschten Varsch jeläst, soo dan ekj woa läsen von Varsch 2 derch 7. Un daut es wua wie vondoag woaren aunhakjen. Daut es Efeesa Kapitel 5, 2 derch 7. Un wie han dit hia soo en dree Äwasatungen. Wie han de jeweenelje plautdietsche Bibel, wie han de Reimer siene Äwasatunk von de plautdietsche Bibel, dan hab wie noch de Huachdietsche. Un de Uasoak, wuarom wie daut han, es wäajen de Äwasata, dee brucken eenjemol Wieed, waut wie nich en onse Vetal han. Un de aundre Äwasatunk haft dan soont, waut wie en onse Vetal han. Soo, de Diedunk haft nich jeendat en de Bibel, oba woo dee de Äwasatunk brucken, soo dan doo wie ons dee von dise Äwasatunk nämen, von dee Äwasatunk, soo daut et onse Kultua aunpaussen deit. Wie woaren läsen von Efeesa Kapitel 5, Varsch 2 derch 7. Habt soone Leew eena toom aundren, aus Christus to ons haud un sien Läwen fa ons opfad aus eenen scheenen Jeroch, aun däm Gott eenen Jefaulen haud. Oba soo aus de Heilje doa tookjemt, lot bie junt nich emol soo väl aus von Hurarie, Onreinichkjeit ooda Jiez de Räd sennen. Jie sellen nich schaundboare ooda noarhauftje Räd haben, uk nich Domheit driewen, dee junt nich aunsteit. Eeft junt leewa, dankboa to sennen. Wiels jie weeten sea goot, wäa sikj met Hurarie aufjeft ooda jietsich es ooda waut Aufjettadeenst es, soone Menschen haben kjeenen Aundeel aun Christus un aun Gott sien Rikj. Lot junt nich veleiden derch ladje Wieed, wiels jrod doawäajen kjemt Gott sien Oaja äwa de Menschen, dee Gott nich jehorchen wellen. Habt nuscht met soone Menschen to doonen. Bat soo wiet. Hia hab wie de Befäl, hee sajcht, waundelt, de Reimer siene Äwasatunk sajcht hia, waundelt en Leew. De Äwasatunk, von dee wie jrod läsen deeden, sajcht, sträft, habt soone Leew eena toom aundren aus Christus haud. Hia soo hab wie daut Wuat waundelt. Wie sellen waundlen en Leew. Wie sellen de Leew, waut Gott haft, en dee Leew sell wie waundlen. Ekj well noch kjikjen no de huachdietsche Äwasatunk, wandelt in der Liebe. Daut es, waut wie sellen doonen. Un soo dan de Froag es, woo doo wie daut en Famieljeläwen, nich soo? Wan wie sellen Famieljeläwen haben, waut de Gott likjnen deit, wan Varsch 1 sajcht, wie sellen am eenalich sennen, wie sellen am emma dolla likjnen, de huachdietsche sajcht, so seid nun Gottes Nachfolger als die liebe Kinder. Soo, wie sellen Gott siene Nofolja sennen, wie sellen am likjnen en aules, waut wie doonen. Dan saj wie, well, woo lat et dan, daut wie Gott en Leew nofoljen doonen? Well, ekj well sajen, daut wan wie wellen Gott en siene Leew nofoljen, wan wie wellen eenalich sennen aun am, daut onse Kjinja sellen seenen, woo Gottes Leew es, dan mott wie de Leew eefach empfangen. Daut meent mea aus de Leew aunnämen. Kjenn jie dän Unjascheet en aunnämen un empfangen? Hia es een Biespel. Wan jie woaren dise de lange Wajch foaren, jie foaren hia 150 Kilomeeta de Stund, un de Polizei helt junt opp un sajcht, hey, kjikj mol, daut es jemaunt 80 Miel erlaubt, 80 Kilomeeta erlaubt. Du best straffällich, nich soo? Un du weetst, daut du best straffällich. Dan schrift hee die een Zadel ut, un du nemst dän aun, wiels du weetst, du trafft daut. Oba du sajchst, wan ekj daut leewa nich haud. Ekj mott et nämen. Dan saj ekj, näm daut aun, wiels ekj mott et haben. Wiels ekj hab mie daut vedeent. Daut es nich onbedinjt een positiewet Dinkj, oba ekj näm daut aun, wiels daut es, waut mie eefach traft. Daut es aunnämen. Oba wan ekj daut empfangen doo, dan moak ekj daut een Poat von mien Läwen. See, ekj saj to Tina, ekj well äa haben, un ekj empfang äa. See es een Poat von mien Läwen. Wan ekj denkj aun de Tookunft, ekj denkj nich aun de Tookunft apoat von äa, ekj denkj aun de Tookunft met äa. Kjenn jie seenen dän Unjascheet? Ekj hab äa nich bloos aunjenomen wäajen, ha, nu mott ekj. Nä, ekj hab äa een Poat von mien Läwen jemoakt. Ekj doo äa empfangen. Un dit es, waut wie met de Leew Gottes motten doonen. Wie kjennen nich bloos sajen, na jo, Gott, du sajchst, du best Leew, dan näm ekj daut eefach soo aun. Nä, wie nämen daut aun, aus wie empfangen daut. Wie moaken daut een Poat von ons Läwen. Wiels de 1. Johanes 4, Varsch 8 sajcht eefach, daut Gott es Leew. Hee es Leew. Hee es nich bloos dee, waut de Leew jäwen deit. Hee es eefach Leew. Un soo, wan wie Jesus Christus aunnämen aus Herr un aus Heilaunt, dan es hee en ons, dan es Leew en ons. Wie motten daut empfangen aus een Poat von ons. Un dan mott wie jedräwen woaren derch de Leew. Soo, wie kjennen nich bloos sajen, daut wie wellen met de Leew schaufen, wie motten eefach de Leew empfangen. Ekj räd zemorjes to de Frues von, wan ekj ut mie selfst proow de Kjinja to leewen, dan woat eena meed. Daut mott jedräwen sennen von de Leew Gottes. Soo, hia soo fangt de Aunfank dan aun. Wie motten eefach aunfangen met de Leew haben. Un ekj weet nich, woo, ekj see hia aulewäajen rom, hia sent Forma, nich soo? Sent hia Forma bennen von dise Owes? Jo, dan hab ekj dise, wan jie wellen aunfangen, Räden moaken un plaunten, un dan jie Räden moaken, nich soo? De jlikje Räden. Un waut passieet, wan jie de Dam doa oppschmieten un doonen, un daut ieeschte Mol es dee gaunz krom, krauselich de Lenj jefoaren? Waut doo jie met daut äwaje dan? Foa jie krom, krauselich no, nich soo? Motten meist, wiels aundasch dan doo jie een Dam äwafoaren un een Dam aufschnieden un soo. Un soo, een Forma, dän Oabeida, ekj un een Oabeida schauften, toop en aule 8 Joa dan, ekj wia een junga Schaps, 16 Joa oolt, un dis Maun, dee wia dan 61, soo dan wia et een oola Maun. Nu es 60 nich mea oolt. Oba dan wia et een oola Maun. Un dan säd hee to mie, hee sajcht, weetst waut, wan du west jlikje Räden moaken, wan du doa aun jane Kaunt west jlikje Räden haben, dan motst du hia enne Medd, de ieeschte saust de Lenj mott jlikj sennen. Wan du nich een jlikjen Aunfank hast, dan denkj nich, daut du woascht een jlikjen Enj haben. Soo, hia soo saj wie, wan wie wellen eene goode Famielje haben, dan mott wie dän rajchten Grunt haben. Wie jrinden ons en de Leew Gottes. Noch een Dinkj, waut ekj well sajen fa dit hia soo, es hee sajcht, waundelt en Leew. En Enjlisch hab wie een poa Wieed. Tina woat dit hia soo veleicht nopp schriewen, de Veschiedenheit. Oba eent es, waut wie nanen een Imperative, daut es een Befäl. Un dan de aundre es een Indicative. Un de Unjascheet en de twee Wieed es, een Befäl, daut es een Jeboot. Soo, wan ekj to onse Kjinja saj, Junges, jie sellen gonen de Flua feien. Ekj velang daut, daut meen ekj soo. Daut es een Befäl, nich soo? Oba wan ekj to an saj, Junges, de Flua, dee fält uttofäajen, dan hab ekj bloos jesajcht, dit es eene Werkjlichkjeit. Ekj hab an noch nich een Befäl jejäft, daut dee daut doonen sellen. Ekj hab bloos jesajcht, daut woat väl to doonen. Daut es eene Werkjlichkjeit. Soo, wie haben, daut es een Indikativ. Daut es bloos eene Woarheit jesajcht. Un soo hia soo, wan daut sajcht, waundelt en Leew. Daut es nich een Indikativ, daut es nich bloos eene Woarheit utjerät, daut es een Befäl. Wie haben ons daut nu jeseenen en de griechische Sproak, soo wie woaren daut nu noch en aundre Städen seenen. Oba hia es daut aus een Befäl, daut wie daut doonen sellen. Wie sellen en Leew waundlen. Gott velangt daut von siene Kjinja. Daut meent, wie motten daut eejnen un wie motten daut aunwenden, nich wäajen ons daut maklich es, nich wäajen wie haben de Jefeele nu, oba wäajen daut daut rajchte Dinkj to doonen. Waundelt en Leew. Un wan wie wellen Kjinja haben, waut wie wellen eene Famielje haben, waut saul stoakj sennen, waut saul scheen sennen, waut saul en Leew oppwaussen, dan mott wie en Leew waundlen. Daut es eene Entscheidunk. Ekj weet, aus wie aunfungen, aus wie no Belize trocken, dan feeld ekj mie soo, aus ekj sull mol zemorjes fa een Walk gonen. Mie fäld daut. Ekj kunn daut spieren, oba mie jankad daut nich. Oba jiedes Morjes 5:30 wudd ekj oppstonen un dan wudd ekj met mienen Noba toop gonen. Ooda nich jiedes Morjes, oba mearemol de Wäakj. Un dan wudd wie gonen. Un mie jinkj daut werkjlich nich scheen oppstonen. Ekj must mie bemotten. Oba ekj wist, daut daut goot wia fa mie. Un daut dieed, ekj wudd sajen, äwa een Joa, bat ekj ieescht daut wull doonen. Bat mie daut ieescht jankad. Oba ekj kjeem bat doa un ekj docht, dit, ekj kaun de goode Dinja soo wiet seenen, daut ekj well dit doonen. Un ekj jleew, daut es sea, soo aus Henry säd, wie moaken eene Entscheidunk to leewen, nich bloos von wäajen onse Jefeelen. Wan wie weeten, daut es daut rajchte un doa woaren goode Foljen von komen. Soo, dan froag wie dan, woo doo wie daut dan nich soo? Wan wie weeten, daut wie sellen en Leew waundlen, waut een Jeboot es, daut wie sellen en Leew waundlen, dan froag wie, woo en de Kjist doo wie daut? I mean, doa mott een Wajch sennen, nich soo? Un wan, ekj feel mie de Foaken nich no. Hee, ekj mol, wan jie no Hus komen von de Oabeit, dan feel jie bloos nich no Leew. Hee daut erfoaren irjentwäa? Oh, ekj hab Foaken. Dan feel ekj mie eemol soogoa vedrisslich, un soo, wan de Kjinja dan irjentwaut doonen, mie bosst daut. Wan de Lisa, wan dee nich stell sent, un dee haben daut aul jelieet, un daut es een bät eene Schaund to mie, oba dee haben daut jelieet, daut wan ekj no Hus kom, dee moakjen, woo ekj von ver de Hus stee un woo ekj go, un dan kaun ekj eemol doa een Fensta hieren, dan sajen see, daut es nich een gooda Dach, om Voda narkjen. Dee weeten daut aul. Jo, dee kjennen daut seenen. Oba hia es daut aus een Befäl. Wie motten lieren en Leew to waundlen. Soo, woo doo wie daut? 5. Mose Kapitel 4, Varsch 29. Moses deed de Menschen reed moaken, om äwa dän Jordan Riefa gonen. Dee wieren aul 40 Joa en de Wiest jewast. Dee wieren doa reed, om en daut niee Launt to gonen. Moses selfst, hee wull nich han gonen. Hee wull mau trigj bliewen. Hee wist daut. Hee säd daut uk. Oba dan sajcht hee en Varsch 29: Doa, daut niee Launt, doa woa jie dan no däm Harn, junen Gott, sieekjen. Nu horcht mol. Un wan jie am woaren opp iernst vom Hoaten sieekjen, dan woa jie am finjen. Soo, daut meent, daut es eene Aunstrenjunk, daut deit nich von selfst. Wie motten am sieekjen. Daut es soo väl, waut ons aunjebooden woat, om onse Jedanken wajchtotrakjen, om ons wajchtolocken. Daut es soo väl Dinja, waut ons von onse Famielje wajchtrakjen deit. Wie motten eefach lieren, de Entscheidungen to moaken, daut wie woaren Gott sieekjen. Eenje Menschen doonen daut nich, wiels dee seenen daut aus too sea een Opfa. Oba wan ekj well mau Tiet nämen toom Gott sieekjen, dan mott ekj dit aufloten, dan mott ekj daut aufloten. Weet jie, waut daut Problem es met daut? Dee seenen daut nich, dee jleewen nich, daut Gott sieekjen woat eene Beloonunk brinjen. Un daut deit oba. Wan wie Gott sieekjen doonen, daut brinjt eene groote Beloonunk. Horcht mol no de Jeschicht von Josua. Josua, dee es nu en daut niee Launt nenjegonen. Daut es daut ieeschte Kapitel doa. Un dan deit Gott daut een Vespräakjen moaken to Josua. Ekj woa daut nich läsen, oba ekj kaun je noläsen tus. En Josua Kapitel 1, Varsch 7 bat 9. Doa sajcht Gott to am, hee sajcht: Josua, du saust stoakj sennen, du saust brow sennen. Be strong and courageous, sajcht et opp Enjlisch. Du saust stoakj sennen, du saust brow sennen. Du saust en daut Launt nengonen, un wan du doa best, dan saust du aules doonen, waut die es befolen worden von Gott derch dän Deena Moses. Aules, aule Jeboten, waut Gott die jejäft haft, dee saust du aule doonen. Du saust stoakj sennen, brow sennen un horchen. Dan sajcht hee, wan du woascht dit doonen, wan du woascht doonen aules, waut Gott die befolen haft, dan woascht du Siech haben un rein aules, wua du Haunt aun woascht lajen. Hia jie daut? Vespräakjen. Wan wie woaren doonen, waut Gott velangt, wan wie am woaren jehuarsom sennen, dan vesprakjt hee Josua, dan woascht du Siech haben. Vondoag Owent es daut Thema Famielje. Ekj saj, wie wellen goode Famieljes haben. Dan fangt et aun met Gott jehuarsom sennen, waundlen en Leew. Henry rät von ons daut, daut wie motten Entscheidungen moaken, soogoa wan wie nich jefaulen, ons doonen jefaulen. Un wie wieren verjen Moonat bie ons Launt un wie haben doa waut Beem, wua wie met schaufen doonen, wie proowen dee em Wausen to kjrieen. Un ons Jung, hee deed doa foaken heiwen met een Lawnmower un hee wia bloos een bät nich jlikjjeltich jewast. Un dan haud hee een von dee, waut es daut? Wotakroons twei jebroaken met däm äwafoaren. Un daut muak Henry enorm vedrisslich, wiels nu must hee Tiet aufnämen, om dit foadich to moaken. Daut wia nich soo eefach aus bloos hia bowen daut to omendren. Daut meent doa engrowen, waut, 18 Zoll ooda soo waut. Un daut jinkj frakjt. Jo, hee wia nich soo schaftich. Soo, wie wisten daut aul. Wie sullen nich pjakren. Eemol, un dan enne Medd von dit, klautat krakjt dee Jung opp dän Boom, veleicht 30 Schoo auf, un dan sajcht hee: "Hey Dad, kjikj mol hia." Woo feelst du die? Ekj feel mie nich to kjikjen. Ekj feel to sajen: "Jung, ekj sie hia wäajen daut, waut du jedonen hast. Waut hast du nu soo jedonen?" Un dan sajcht hee: "Woo huach jlikj sie ekj?" Un Henry haud dan eene Entscheidunk to moaken. Sull hee sikj hia nu oajren un wieda schaufen, sajen: "Ekj hab nich Tiet fa dit"? Ooda wudd hee sikj dreien un kjikjen un sikj met am to doonen moaken? Un waut deed hee dan? Ekj well mie, ekj well am leewen. Ekj jeef am de Tiet, ekj auntwuad siene Froag un sien Hoat jinkj op. Sien Hoat jinkj op. Un du rätst von, du dochst, veleicht wia daut een Test ooda eene Prüfunk fa am, von am to seenen, es mien Voda mie noch goot, soogoa wan ekj dit jedonen hab. Onse Kjinja, dee sieekjen emma no de Jrenz, woo wiet es rajchte Leew? Nä, ekj haud am nich utjegrunzt fa waut hee jedonen haud, oba hee wist, daut mie daut nich jefoll. Daut wist hee. Un daut darf ekj uk sajen, nä? Daut jeit to rikjen, wan wie nich goot jesonnen sent. Oba nu es hee opp dän Boom un hee well kjikjen. Un hee, woo klautat hee opp dän Boom opp? I mean, hee deed jeweenlich nich soo. Oba hee deed prüfen. Es Voda siene Leew noch emma goot fa mie? Un daut haud jeschauft. Gott, ekj jleew, Gott deed mie prüfen uk. Sajen: "Jleefst du werkjlich, waut du prädjen deist?" Un wie musten opp de Proow jestalt woaren. Wan wie hia wieda kjikjen, dan en Varsch 2. Hee sajcht, un ekj well hia Reima siene Äwasatunk läsen. Daut sajcht: "Un waundelt en Leew, soo aus Christus junt uk haft leef jehaut, un jeef sikj selfst aus een Opfa, een Schlachtopfa fa ons seedet Jerajcht." Wan wie denkjen aun daut Opfa, waut Jesus jäwen deed, dan denkj wie meist emma aun daut, hee jeef sien Läwen aum Kjriez. Soo es daut, waut wie denkjen. Un daut es een Poat doavon. Reima deed hia vesaten, daut doa twee Opfa sent. Eent es sien Opfa un eent es daut Schlachtopfa. Daut Schlachtopfa es, wua hee aum Kjriez wia. Oba daut aundre Opfa, waut Jesus jäwen deed, es dee 3 Joa, waut hee deenen deed. Un dee 3 Joa, waut Jesus deenen deed, dan jeef hee aule Dach sien Läwen. Rein jieda Dach. Hee wia oppjewossen, hee wia Gott, un hee haud aule Weisheit en de Welt. Hee haud kunt irjentwaut doonen. Hee haud kunt mank de Kjennichs setten un jäwen dän Drot un sajen, woo oschlich dee wieren. Haud hee goot kunt doonen. Oba hee jinkj un hee neem siene Tiet mank de Menschen, waut doa wajchjeschowen worden. Hee neem de Tiet mank de Menschen, waut doa Fäla muaken. Hee neem de Tiet mank de Menschen, waut doa stinkjen. Hee neem de Tiet mank de Menschen, waut doa nuscht nich von sikj muaken. Un dise Menschen jinkj hee un wees dee Leew. Dit wieren de Menschen, waut de Mearheit von de Society, von de Menschen, dee wullen nich met an to doonen haben. Wan doa een Lepra wia, dee must von lang een bekaunt jäwen, daut hee wia onrein, daut Menschen wudden nich stich gonen, ooda hee wudd nich stich gonen. Wan dise ne Städ wia, een Plauz, een Loaga wia, wua de Lepra sikj toop kjeemen, auljemeene Menschen jinjen nich mol han, dee wudden daut Äten bie aun de Kaunt droagen, saten daut doa han, wudden see doa fuat gonen, dan musten de Lepra sikj doa komen holen, dee kunnen nich de Menschen aunschieren. Un Jesus jinkj un wia met dise Menschen toop. Wuarom? Wiels hee es Leew. Un Leew deit aule Dinja, aul dise äakjelje Dinja äwaträden. Un jeit doa gaunz verbie un sajcht: "Ekj well no daut Hoat. Ekj well doa, wua ekj kaun een Unjascheet moaken. Ekj well nich bloos von buten de Bloom beseenen, ekj well no de Wortel." Jesus, hee jinkj un hee leewd de Menschen aulewäajen. Un dit, hia sajcht hee, wie sellen soo leewen aus Jesus deed, een Opfa. Wie sellen een Opfa sennen. Ons Läwen saul wiesen, daut wie een Opfa sent. Soo dan, wan onse Kjinja hia sent, dee haben aul dise Jedanken, waut dee wellen. Ekj well disen Kron hia trajcht moaken. Un mien Sän sat doa opp dän Boom un säd: "Hey Dad, woo huach jleefst du sie ekj?" Well, bät huach fa nu, ekj well hia to schaufen, ekj sie nu unja de Ieed hia. Nich soo? Oba dan meent et, daut wie verbie kjikjen un sajen: "Waut es daut Hoat? Waut fält disen Jung nu krakjt?" Am fält to weeten, daut am es jeleeft. Un daut es een Biespel von, krakjt nu hia, miene Tiet opfren. Ekj weet nich, auf jie aus Mames uk soo sent, daut eena es drock enne Kjäakj un dan opp eemol fält doa waut. Un daut meent loosrieten, daut meent oppjäwen von waut ekj nu well un nu gonen un seenen, waut de Kjinja fält. Ekj weet fa mie, aus de Kjinja kjlanda wieren, wia daut foaken sea schwoa fa mie. En de latste Tiet dan hab ekj daut must dolla lieren met ons jinjsta Sän. Ekj sie drock, daut es Unkas Tiet, de Sonn, dee woat meist bat unjagonen sennen, dan sajcht hee: "Hey Mom, komm kjikj no de Sonn, woo schmock dee lat." Well, es daut Gott roopen ooda waut? Un dan säd ekj: "Okay." Un dan mott ekj mie schwind aunstalen un dan rutkomen. Un ekj säd nie nich, daut mie daut schod jewast es, daut ekj daut jedonen hab, oba krakjt dan fält et eene Entscheidunk to moaken. Woa ekj fa mie selfst stoawen? Woa ekj mien Läwen opfren? Ekj stal mie väa, de mieeschte Elren, veleicht aule, wudden nich twiewlen, wan daut bat doa kjeem, daut wie sullen ons Läwen oppjäwen fa ons Kjint. Wäajen soone groote Leew hab wie. Oba ekj jleew, daut wudd väl leichta sennen, aus jieda Dach eenslich oppjäwen, daut Näakjste oppjäwen fa dee. Well, ekj kaun noch een Biespel jäwen. Wie hauden een Sän, wia ziemlich rebellisch. Weet jie, dise Dinja, waut wie hia nu sajen, wie wisten dee nich emma. Aus wie junge Elren wieren, wie sent noch junk, oba nu hab wie eldre Kjinja, soo dan saj ekj daut mea aundasch. Oba aus onse Kjinja nata wieren met ons elsten Sän, dan deed wie sea Ordnunk fieren. Weet jie, ekj well secha moaken, daut ons Sän wudd doa sennen, daut ons wudd schmock loten. Hee haud uk soo jedonen aus Elren irjentwäa. Jo, un daut es nich ons Sän siene Oabeit. Oba wie wullen haben, daut wie ons sull schmock loten, endäm woo hee sikj oppstalen deed. Soo, wie hauden aule Sorten Räajlen. Maun, wie hauden Räajlen. Wie hauden fa aules haud wie eene Ordnunk. Un hee deed daut uk. Oba aus hee ella wort, daut hee nich mea durf, dan wort hee rebellisch. Un daut jinkj nich scheen. Un dan must wie Buße doonen. Dan must wie gonen bekjanen. Un daut es aules trajcht jeworden. Gott haft am jerat, Gott haft am een Wunda jedonen en sien Hoat un haft Jemeenschoft met Gott. Wie haben sea goode Jemeenschoft met am. Oba waut en aul disen Trubbel, Gott deed ieescht aun sien Hoat oabeiden. Dan must wie lieren, soogoa wan hee nuscht nich deed, waut wie wullen haben, dan must wie stoawen to ons selfst. Un wie musten am leewen. Un daut es waut am schlieslich trigjjewennt haft. Jo. Jo, ons eejnet Velangen oppjäwen. Wan wie wieda gonen en Varsch 3, daut sajcht, oba soo aus de Heilje tookjemt, lot bie junt nich emol soo väl aus von Hurarie, Onreinichkjeit ooda Jiets de Räd sennen. Hab jie ever jedocht, daut een Leew waundlen wudd met een heiljet Läwen to doonen haben? Aulmols daut, ekj denkj doaraun, wan en mien Hoat soone Leew es fa miene Kjinja, dan woat doa nich aul dit aundre rutkomen. Wan waut en eenem sien Hoat es, daut woat rutkomen. Äwa de Joaren hab wie atelje Menschen kjanen jelieet, daut dee haben aule Sorten Spos. Un dee weeten, daut es Spos, oba wie haben een grootet Problem doamet. Wan dee sikj een bät vereinijen, daut dee stemmen nich un waut, dan Spos, ah, dan sieekj ekj mie bloos eene aundre. Wan du nich soo west, dan woa ekj bloos, dan sieekj ekj mie eene aundre. Un dee sposen. Un de Partner weet, daut dee sposen. Oba daut es een sea jefäadeljet Dinkj. Wan du nich west Sex haben met mie, dan sieekj ekj mie sest wäm. Un daut es Spos. Un dee weet, daut es Spos. Oba daut es een sea jefäadeljet Dinkj, wäajen, wan ekj wudd, ekj wudd niemols daut, Tina. Ekj un Tina, wie sent eefach sea jäajen soon bruckenen Spos. Wiels Tina haft kjeene Froag, aus ekj tru sie to äa. Ekj hab kjeene Froag, aus see tru es to mie. Oba wan wie wudden aunfangen met soone Vetalen daut, dan boolt wudd Twiewel aunfangen to komen. Kjenn jie seenen, woo daut oabeit? De Bibel sajcht, soone Räd aus daut saul mank de Heilje nich mol em Hus sennen. Nuscht nich von soone Vetal haben. Eefach daut bloos wajchschuwen. Nich mol sposen äwa soone Dinja. Secha moaken, daut onse Räd, dee woat moralisch oppbuend sennen. Un onse Kjinja, dee motten daut seenen. Weet jie, wan onse Kjinja sikj nich secha stonen en de Jemeenschoft, waut Mama un Papa haben, dan fangen dee aun twiewelhaft to woaren, un dan fangen dee aun rebellisch to woaren, dan fangen dee aun to päakren, wua dee ieescht eemol noch nich jepäakrat haben. Daut jeft eene Onsechaheit un daut es een Roop to ons, daut es eene Priefunk fa ons, om seenen, waundel wie en Leew, doo wie Jesus Christus noapen. Soo hia soo? Go ahead. Wie haben noch een Dinkj, waut wie ons haben vesproaken. Wie woaren nie nich spusen, even von scheiden. Daut woat nich mol een Spus sennen. Ekj weet, doa sent Menschen, waut sajen: "Oh, wan du nich soo un soo deist, dan woa wie scheiden." Aulsoo, dee spusen bloos. Un wie loten ons nich mol soone Jedanken nenkomen, nich mol spusen doavon. Wäajen ieeschtlich, wie wellen de Sechaheit tweschen ons hoolen un wie wellen de Sechaheit en onse Kjinja hoolen. Dee sellen nie nich denkjen, daut kunn opp eemol passieren. Wie räden kort met een poa Lied. Un dee deelden met. Äare Dochta, dee haud jesajcht, see wia soo jeteischt äwa groote Menschen. Na, wuasoo? Na, see wia oppjewossen, see docht, de groote Elren wieren sikj nie nich oneenich. See dochten, dee leewden sikj aula. See dochten, Frues, dee wudden sikj niemols strieden, Mana wudden sikj niemols strieden. Nu es see groot jeworden, nu woat see aun aul dise groote Menschen, dee jachten sikj. Un wie sajen to dise Lied: "Dankscheen, dit es een goodet Bilt. Wäajen dit, jie haben soon Läwen, jie haben soone Sechaheit en june Dochta nenjebut, daut jie haben eene Vereenichkjeit tweschen junt, jie waundlen en Leew, daut soo schwind waut see sach, waut de onrein wia, soo schwind waut see sach, daut et nich soo wia aus de Bibel daut aunordnet, see kjand daut. See wist daut Faulsche von daut Jerajchte." Soo, wie sellen en Leew waundlen, nich dee äakjelje Vetal en ons haben, nich een schlajchtet Exempel haben, wie motten eefach waundlen. Met Videos, met Movies, met Videogames, aul dise Dinja. Wie kjennen ons daut sea leicht, daut wie ons daut vemeschen, daut ons daut nich soo kloa es, waut wie doonen. Wie motten secha moaken, daut wie Dinja haben, waut ons oppbuen doonen. Soo, wie räden von een heiljet Läwen fieren, woo daut een Wajch es, om en Leew waundlen. Daut sajcht, daut wie sellen nich dit amoralisch Läwen haben. Un daut sajcht uk, daut wie sellen nich Jiez haben. Soo, wan wie sajen, wie sellen nich Jiez haben, waut meent daut dan? Waut wudd daut Jäajendeel sennen? Waut saul dan en ons Läwen sennen, en ons Famieljeläwen? Waut wudd jie jleewen? Waut dan? Jäwen? Okay. Jo, daut es daut Jäajendeel, nich soo? Waut mie aunkjeem, wia tofräd sennen. Wan ekj nich jietsich sie, dan sie wie tofräd. Un jleew jie, es daut wichtich en daut Famieljeläwen, daut de Kjinja daut sellen lieren? Un von wua lieren dee daut? Von wua wudden dee daut lieren, daut baste? Krakjt. Wie doonen lieren un dee doonen open, nich soo? Jo, un oba daut es nich soont, waut natieelich es, nich soo? Daut, mau rajcht Paulus sajcht en Filippa 4, sajcht hee: "Ekj hab jelieet, woo tofräd sennen met de Dinja, waut ekj hab." Soo, hee sajcht, mau rajcht, hee must daut lieren. Soo, wan hee daut must lieren, daut es soont, waut nich von selfst kjemt. Un een Wajch, waut wie daut kjennen lieren, es no Jesus sien Biespel kjikjen. Hee säd, daut hee haud nich mol eene Städ toom sien Kopp lajen. Hee haud nich een Hus, oba hee wia tofräd met waut hee haud. Nich soo? Hee deed ons Moot toospräakjen en Matäus 6, daut wie sullen nich duren opp de Dinja, waut hee aul fa ons sorjen wudd. Un soone Dinja, wan wie kjennen Jesus kjikjen fa daut Biespel, dan woat et en ons dolla tusich woaren. Un dan, doaderch, kjennen onse Kjinja dolla kjikjen, wan jie sajen, dee lieren daut derch Elren, nich soo? Dan, wan dee ons Biespel seenen, dan woaren dee uk daut aunfangen to doonen. Noch een Dinkj, waut du sajchst jäwen. Jäwen es soont, waut doa uk en Tofrädenheit jäwen deit. Ekj weet, un doa sent atelje Wienachten, waut wie haben ons eene Famielje utjeläst, eene oame Famielje. Un wie finjen ut, woo väl Kjinja dee haben, waut dee aula es, waut dee veleicht wudden jleichen. Dan hab wie daut jekoft un an daut Plietsch jebrocht. Un daut haft de Kjinja soo väl Freid jejäft un daut haft an jelieet, toom dolla tofräd sennen. Wan dee lieren to jäwen, daut woat an uk dolla halpen, daut dee woaren tofräd sennen. Endäm daut wie daut doonen, dan haben wie ons daut meist aufjewant, onse Kjinja Jeschenkja jäwen. Un daut es interessaunt, wie hauden goanich kort, goanich lang trigj, veleicht no dit Joa, noch no Wienachten, dan haud wie dise Unjahoolunk met onse Kjinja. Un waut denkj jie doavon, daut wie nich soo väl Jeschenkja haben äwa Wienachten? Un weet jie, waut dee säden? Wie jleichen daut bäta, aus wan wie een Deel haben. Wuarom? Wiels dee sent tofräd. Wie doonen nich sajen doamet, daut jie sellen aules wajchjäwen, waut jie haben. Wie sajen nich, daut jie sellen oam sennen. Daut es nich, waut wie sajen. Gott deit Menschen jäwen, un wie motten lieren tofräd to sennen met waut hee ons jeft. Waut emma daut dan es. Waut emma de Stoop es. Wie motten daut en ons Hoat oabeiden. Un de dolla wie daut en ons Hoat oabeiden, daut onse Kjinja tofräd sent, daut dee daut tweschen ons seenen, daut wie sent tofräd, de dolla sent dee tofräd. Un daut fangt aun met onse Jemeenschoft met ons, un dan jeit et äwa no de Dinja, waut wie haben. Du wust een Biespel jäwen von Jonathan. Okay, un dan noch een Dinkj, wua wie aun lieren kjennen tofräd sennen, es en woo dee met Jelt omgonen. Un daut fangt aun, woo wie met Jelt omgonen. Un wie, ekj weet, wesse Elren, dee jäwen äare Kjinja wesse de Wäakj ooda de Moonat fa de Oabeit, waut dee tus doonen. Un ekj jleew, daut es uk fein. Woo wie daut doonen, wie doonen, wan see eene besondre Oabeit jedonen haben, waut buta de jeweenelje es, dan proow wie an een bät Jelt to jäwen. Ooda dee froagen, okay, waut kaun ekj doonen, om een bät Jelt to vedeenen? Wiels ons een Jung, hee wia doaropp, hee wull waut Jelt vedeenen. Hee wull siene Sesta unjastetten fa een Kurs, waut see well dise Somma nämen. Soo see jeit no de Nobasch, ooda hee jeit no de Nobasch un hee fruach, kaun ekj jun Hoff boschen? Un dee sajen jo. Un hee lajcht sikj doahinja, hee schauft sea. Un hee kjemt no Hus, hee deit sien Tiendel to Sied lajen fa de Kjoakj un dan deit hee daut äwaje aula to äa jäwen. Un daut jeef am soone Freid. Un nu, well, dit wia, jinkj scheen. Hee jleicht aulemol to oabeiden, dan wull hee fuaz noch wada. Soo, dan een poa Wäakj lota jeit hee doa han, sajcht, kaun ekj wada? Un dan sajcht hee jo. Un soo hee schauft, see nemt mau sienen kjlienen Brooda aun, om am halpen, mott am uk nu betolen. Soo, hee haft nu Oabeida. Un soo, oba nu haft onse Dochta jenuach Jelt toopjekjräajen, soo äa fält daut nich. Soo nu twiewelt hee, na, waut saul ekj doonen met dit Jelt? Un waut wia daut, jistren zemorjes phoned hee Henry un säd, es die daut eendoont, waut ekj doa aun een Massa vebrucken doo? Hee fangt aun un sajcht, mie fält waut sage advice. Waut meent daut? Daut meent de elre Weisheit. Daut es waut am fälen deed, wada. Soo nu fangt hee aun to forschen, woo kaun ekj daut doonen? Jo, soo, aulemol, daut Jelt es nu am wieet, wan hee daut selfst vedeent haft. Un hee well uk de Wies met omgonen. Freid ons sea, hee paust opp, waut hee met sien Jelt deit. Soo. Un dan daut näakjste, waut et hia von räden deit, aun Varsch 4, sajcht, daut jie sellen nich schaundboare un noarenhauftje Räd haben, un uk nich Domheit driewen, dee junt nich aunsteit. Eeft junt leewa dankboa to sennen. Un wäa jleicht daut nich, wan onse Kjinja dankboa sent? Daut jeit sea scheen, nich soo? Ekj aus eene Mame, wan onse Kjinja mie dankscheen sajen fa de Moltiet, daut deit waut en mie. Oba daut mott uk jelieet, nich soo? Un dee lieren daut von ons, auf wie dankboa sent. Ekj hab äwa de Joaren, hab ekj mie jelieet, daut uttospräakjen, daut ekj dankboa sie. Ieescht emol wia ekj nich soo. Ekj wia een plautdietscha Dietscha, soo aus wie aule sent. Un dan Mana, wie sent je de Mana, nich soo? Wie derwen nich dankscheen sajen. Oba ekj hab jelieet, daut, jo, daut es sea needich. Un ekj doo aule Dach. Ekj weet nich, aus en de latste 15, 20 Joa, aus doa es een Dach verbie jegonen, wua ekj Tina nich saj, daut ekj äa dankboa sie. Daut ekj nich fa äa bäden doo un Gott dankscheen sajen fa äa. Oba hia es daut Dinkj. Ekj saj, fa onse Kjinja saj ekj, daut ekj äa dankboa sie. Ekj go äa aunfoten fa onse Kjinja un ekj wies daut, daut ekj äa väl räakjnen doo. Ekj lot onse Kjinja daut weeten. Un weet jie, waut daut deit aun onse Kjinja? Daut jeft dee Sechaheit em Hoat. Dee haben sikj soo foaken utjesproaken, daut dee sent soo dankboa, daut dee sikj niemols derwen twiewlen äwa wua wie stonen. Dee derwen niemols wundren, aus wie ons woaren ve'aunenjen opp een Owent. Dee haben niemols de Froag, aus ekj well aun de Oabeit bliewen, daut ekj nich leewa wudd well doa bliewen, aus no Hus komen. Dee haben niemols de Froag. Wiels daut jeft eene Sechaheit em Hoat, wiels dee sent dankboa. Un en däm, dan lieren dee uk dankboa sennen. Wie haben besonda eene Dochta, onse eensje Dochta un een Sän. Dee de schlajchte Moltiet, waut doa verbie jeit, daut dee nich wada trigjkjemt, sajen: "Dankscheen, Mam, fa de Moltiet." Soogoa de Dochta, wan see dee jemoakt haft, dan kjemt see trigj un sajcht: "Mama, dankscheen fa de Moltiet." Een dankboaret Hoat mott jewäsen, un dan lieren dee daut, un daut endat äa Läwen. Un wan et rät von noarhaft Jewieren ooda spotten un soo waut, daut denkjt eena: "Oh, daut deit eena nich." Besondasch nich fa de Kjinja, nich soo? Oba haft junt daut mol soo dit jegonen, daut opp eemol hia june Kjinja waut sajen un jie denkjen: "Wua haben dee daut häa?" Dan denkjt eena sikj daut een bät, un dan kaun eenem daut denkjen: "Ekj hab soont daut jesajcht." Oba daut hieet sikj 10-mol schlajchta, wan dee daut sajen, nich soo? Aus wan ekj daut jesajcht haud. Dan kaun eena sajen: "Okay, ekj mott oppaussen no miene Wieed." Ekj weet, ekj hab mol met Henry jerät von Dinja, waut aungonen, un nich mol jedocht, daut ekj eene schlajchte Enstalunk haud, aus ekj dit to am säd. Un lota hia ekj onse Dochta doa krakjt von deeselwje Thema räden, von veleicht dänselwjen Mensch, un daut hieet sikj soo negativ. Un dan woa ekj en, ekj hab een sea negativen Endruck jeloten en äa, soogoa wan ekj daut nich mol wull han ooda wist, daut ekj daut deed. Un daut moakt mie bloos väl dolla wellen oppaussen, woo ekj Dinja saj un waut soo rajcht ekj saj fa de Kjinja. See, wie doonen eenje Menschen, dee wie nu open, un daut wiest en ons Läwen, woo wie beeinflusst sent. Un onse Kjinja, kjenn wie seenen, waut wie fa een Väabilt läwen. Wan jie wellen wundren, waut sie ekj fa een Mensch, dan kjikjt no june Kjinja. Wan jie nich tofräd sent met waut june Kjinja sent, dan kjikjt en jun eejnet Läwen, waut jie motten endren. Wan dee doonen, waut wie doonen. Dee vetalen, soo aus wie vetalen. Dee kjrieen de Enstalunk, waut wie haben. Wie doonen en eene Kolonie, doa wie Bibelstunden aufhoolen, un ekj hab an soo foaken jesajcht: "Kjikj mol, june Kjinja sent een Spieejel von wäa jie selfst sent. Nämt Auflia von june Kjinja, toom seenen, waut en jun Läwen jeendat mott." Wan dee dan nu open. Wie wellen wieda gonen hia en Varsch 6. Ekj woa daut läsen en Reimer siene Äwasatunk. Daut sajcht: "Lot kjeena von de Väaväda, entschuldicht mie. Lot kjeena, ekj well äwa de aundre, daut hieet sikj mie rajcht hia. Lot junt nich veleiden derch june Wieed. Wiels jrod doawäajen kjemt Gott sien Oaja äwa de Menschen, dee Gott nich jehorchen wellen." Soo nich junt loten veleiden von de Wieed, waut wie hieren doonen, von de Dinja, waut wie aunnämen doonen. Un wie doonen en veschiedne Wäaj, daut wie aule Sorten aunnämen. Soo, wie motten oppaussen, waut wie aunnämen doonen, waut ons beeinflussen deit. Soo hia soo wudd wie kjennen sajen, daut dis Aufschnett, de Hauptsach, waut hia lieet, es, wie motten oppmoaksom sennen. Wie motten oppmoaksom sennen, von waut wie ons loten beeinflussen. Un wie woaren von dree Dinja räden, waut ons beeinflussen doonen, wua wie motten fa oppaussen. Okay. Un wäa jleeft, daut jie nich beeinflusst sent von de Kultua rom junt? Es doa irjentwäa, waut nich beeinflusst es, waut jie jleewen nich? Okay. Ekj wudd metstemmen, daut doa es kjeena, waut nich von de Kultua rom ons beeinflusst es. Un soo de Froag es, woo väl well wie de Kultua rom ons beeinflussen? Wan ekj saj Kultua, ekj denkj nu dolla aun soone Dinja aus, ekj räd dolla von soone Dinja aus onse Kjleeda. Well, wan ekj hia sie un wan ekj en Shipyard sie, ekj wudd dan meist bloos een Rock un Blus aun. Oba wan ekj no de States en Canada foa, dan bruck ekj wellich Bekjsen. Un ekj jleew nich, daut ekj heichlen doo. Daut es bloos, ekj pauss mie mank de Kultua mank. Un wie seenen daut nich fa oajch aun. Aulmols, wie loten de Kultua rom ons beeinflussen. Woo wie läwen, woo wie Äten moaken, soogoa woo wie onse Heljedoag fieren. Ekj weet, aus wie en de States wieren, wonden, dan kjrieejen de Kjinja doa sea väl to Wienachten. Dan feeld wie soo, aus wie sullen uk onse Kjinja mea jäwen, nich soo? Un nu wonen wie en Shipyard un de Kjinja kjrieen to seenen nuscht nich to Wienachten, soo dan es de Druck nich opp ons, dan doo wie uk weinja. Soo, wie stalen ons aun fa de Kultua, oba wie motten oppsechtich, oppmoaksom sennen, woo sea well wie un woo sea woa wie. Soo, wie sent jeweenlich, sent wie jepläacht, daut wie dan entwäda wiet doa han, ooda wie dan wiet hia han. Eines saj wie, de Kultua, dit, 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 dan woa wie uk bloos aules soo. Dan moak wie rein aules met, nich soo? Un dan hab wie dän, opp Enjlisch saj wie peer pressure. Dan hab wie dän Druck von de Kultua. Nu mott wie aules aus dit, oba ekj kaun daut nich afforden. Soo hia soo sent wie dan en eene Omjäwunk, wua de Hiesa, dee lat aules aus dit. Un ekj, mien Loon es oba fa een Hus, waut hia soo bie pausst. Oba mien Launt es hia. Dan mott ekj metmoaken. De Druck, dee veendat, woo ekj Dinja doo. Daut es een Wajch, waut wie doonen. Ooda wie sajen, wie woaren aules aufsajen, waut de Kultua wiesen deit. Wie woaren krakjt daut Jäajendeel. Un dan sent wie doa een Utbunt. Dan jeft ons daut Druck. Un daut sent beides orrajchte Wäaj von daut Haundlen. Wie motten ons wälen, woo väl wie ons woaren loten beenflussen, waut dee jesunt es fa onse Famielje. Wan wie sieekjen nu eene jesunde Famielje, un daut kjemt en veschiedne Wäaj. Een von de Wäaj, woo daut kjemt, es, krakjt aus Tina säd, de Kultua deit daut, oba doano derch Media. Jie weeten, waut Media es. Daut kjemt derch Movies, daut kjemt derch Bieekja, daut kjemt derch Videogames, daut kjemt derch Radio, veschiedne Dinja. Wie loten ons beenflussen. Un daut es interessaunt. Eenje Menschen wudden sajen, okay, dit sent Movies, dee sent nich goot. Soo, dee woa wie leewa gaunz aufschuwen. Met dee woa wie nuscht to doonen haben. Oba dan saj wie, well, onse Kjinja, dee woaren daut aulmol entjäajen gonen, dan woa wie daut bloos fuaz aule metgonen. Soo, dan, waut moakt de Unjascheet dan nich soo? Oba ekj jleew, daut wia een Meddelstrakj. Wie haben en onse Famielje, un doa hab wie daut kloa, wie weeten, daut onse Kjinja, dee woaren disen Druck entjäajen gonen. Soo, wie wachten een jewesse Tiet, een jewesset Ella, dan lot wie an nuscht von daut seenen, dan sent wie hia aun dise Kaunt. Oba dan woaren see een bät ella, dan fangen wie doa aun, waut dee dan, waut wie jleewen, waut dee fähich sent to oppfoten, dan doo ekj, ooda wie beid, met an toop soone Movies watchen. Soogoa wan Movies, wua wie nich metstemmen. Soogoa Movies, waut wie von Evolution un aul soone Dinja vetalen. Wie watchen dee met an toop, oba doa hab wie een Vetal doavon. Dan lia wie an, woo kjenn jie dise Dinja doa rut sieekjen un woo kjenn jie doa jäajen stonen. Soo, de Punkt es, dee sent een Enfluss en ons Läwen. Wan wie onse Kjinja woaren opptrakjen, dan kjenn wie an lieren, met dän Enfluss to haundlen, daut dee nich mau eemol aufbocken un dan schwind aules wajch, waut wie an jelieet haben, gonen en Jäajendeel. Wie motten een Meddelstrakj finjen. Dan sent doa aundre Dinja. De Welten, waut wie en onse Kjap toopstalen doonen, Fantasy Worlds, kjenn jie soont daut? Mana sieekjen sikj foaken eene Welt, eene faulsche Welt en äa Kopp, endäm daut dee schwiensche Bieekja sieekjen, Pornography. Un waut, daut es de groote Jefoa aun, wan soo schwind waut Mana aunfangen met daut to kloaren, sent dee nich mea tofräd met äa Ehepartner. Wan en dise faulsche Welt, doa es de Partner emma krakjt rajcht, dee es emma krakjt reed un aules, dee rikjt niemols schweetich, nuscht nich von soo waut daut, es emma krakjt soo aus dee sikj daut väastalen kaun. Un dan kjemt hee no Hus un tus haft eenem siene Fru dan oba jeschauft, dee es schweetich un dee es meed, dee es nich emma soo oppjebrocht un aules, aus dee sikj daut en dän Kopp väastalen deed, un dan jeft daut Ontofrädenheit. Un de Bibel sajcht, wie sellen nich lusten. Soo, daut es een Problem. Nich soo? Soo, un dit es oba, woo Kultua, Media, Mana beenflussen deit. Un wie kjennen nu meist jlikj irjent een Stua foaren, dan sent aule Sorten Bieekja doa, soo waut eena mott well auntrocken. Soo, mau eene Entscheidunk moaken, ekj well nich mie daut nenjäwen. Fa Frues es daut eene aundre Sach. Frues, dee haben nich, jeweenlich nich een Jefaulen aun schwiensche Bieekja bekjikjen. Frues haben dolla, daut dee aun äare Jefeelenswelt wudden oppjerecht sennen. Un soo dan hab wie Romance Novels. Kjenn jie soont hia en Mexiko? Jo? Sent daut dan krakjt daut selwje aun Frues. Wan Frues, dee sent aun äare Jefeelen, sent dee oppjerecht, dan läsen see daut Buak, un dis Maun, dee es emma stoakj, dee lat emma schmock, un dee haft emma de rajchte Wieed to sajen, dee kaun emma to de rajchte Tiet Moot brinjen. Un soo dan kjemt hee en Hus, krakjt dan de paussende Tiet, waut sea reed es fa am, un aules es perfekt. Nich soo? Un dan kjemt de werkjliche Maun no Hus, dee haft uk een Dach jewast jeschauft, dee stinkjt un dee es meed un dee es veleicht een bät vegrunzt un soo. Un dee es nich fuaz reed om aules Leew bewiesen un soo wieda. Un dan es de Disappointment. Kjenn jie seenen, waut daut oabeid? Un soo, wie motten oppaussen, wäajen de Media, dee deit ons beenflussen. Soo, woo haundel wie met soont dit? Met soont dit, hia saj ekj, go wie no dit Sied. Doa bliew wie wajch doavon. Mau rajcht von de Videos un Movies haben, waut de schwiensche Bilda haben, waut de noakje Frues haben, dee doo wie nich met onse Kjinja toop watchen. Wan een Video es, waut wie weeten, daut et haft, dan doo wie daut nich, wan wie aunwoaren, daut es, dan doo wie äwahupsen. Daut doo wie nich met an toop. Soo wiet go wie nich. Daut saj wie to onse Kjinja, dit doo wie nich. Wie sent daut Model fa an un wie sajen an fa soo. Un noch een Omstaunt, woo wie wudden kjennen oppmoakjsom sennen en ons Famieljeläwen, wudd met de Frind. Un eena denkjt fuaz aun, well, waut fa Frind haben onse Kjinja, nich soo? Doa sent wie sea besorcht om. Oba miene Froag, aus wie dit reed moaken, es fa ons, es, waut fa Frind hab wie? Wan dee Frind, waut wie haben, dee woaren ons uk beenflussen, nich soo? Veleicht veleicht aula met de Enstalunk, veleicht nich soo sea met de Läwen, oba daut es daut ieeschte Staup, wua wie motten kjikjen. Un dan kjenn wie kjikjen un seenen to onse Frind, onse Kjinja äare Frind. Ieeschtlich waut ekj aun denkjen doo, un ekj wudd jleichen, wan wie dit een bät stoakja en onse Famielje hauden, es eene Städ, wua onse Kjinja kunnen hankomen, ooda daut see sikj maklich feelen, äare Frind han to brinjen. Wan waut von bätra Wajch äare Frind kjanen lieren, aus daut see eene sechre Städ hauden, wua de Frind kjennen hankomen un Jemeenschoft haben met de Elren un dan kjennen de Elren auntwuaden, waut von een Frind soo rajcht hab wie. Ekj weet, ooda han onse Kjinja. Un dan, ekj weet een Dinkj waut, besondasch wan de Kjinja kjlanda sent un aunfangen en de Jugendjoaren to gonen, es, dan kjikjt eena sea, sent dise Kjinja jehuarsom to äare Elren? Nich soo? Well, nich, doa es nich een Kjint waut emma jehuarsom es, nich soo? Nich mol onse. No. Soo, oba, soo, waut doo wie dan? Saj wie dee gaunz auf, no, jie kjennen nich met dise Kjinja toop sennen? Un waut wie proowen to doonen, es, wan wie seenen, daut onse Kjinja äare Frind veleicht waut oajch jedonen haben, ooda veleicht eene oajche Enstalunk haben, ooda veleicht de Elren jäajen an sent, dan lota dan, wan dee ieescht tus sent, dan räd wie to an doavon. Waut dochst du von, aus dien Frint soo dit deed? Un an loten sennen. 'Cause jeweenlich wudden dee daut uk auntwuaden, daut daut nich daut rajchte wia, ooda wie nich soont erlauben wudden. Un daut jeft eene feine Jeläajenheit, met an eene Unjahoolunk to haben. Wan ekj bloos doaf sajen, hia soo wudd wie nich to an sajen, sajchst du waut, dit wia oajch. Daut es waut wie doonen. Wie doonen, aus Tina sajcht, dan froag wie, waut dochst du von dit? Waut dochst du von daut? Dan loten de Kjinja to eene Entscheidunk komen, aus daut rajcht ooda oajch es. Kjenn jie dän Unjascheet seenen met daut? Un wan dee to eene Entscheidunk komen, sajen, daut es oajch, dan wuarom dochst du, wia daut oajch? Un dan mau eemol dan woaren dee en, daut dee haben selfst daut jie nu jegroft un seenen, woo dee rebellisch sent. Jo, soo dan haben dee eene Entscheidunk von Äwazeiunk, von rajcht un oajch. Dan sent dee nich bloos, wäajen Mama un Papa jesajcht haben. Un noch een Dinkj, wan wie bloos haben sajen, dit kaust du nich, wäajen dit es oajch, dan lia wie an bloos, daut dee mau een bät hinjalatst sent, daut wie daut nich woaren aunwoaren aus Elren. Oba wan wie woaren daut nokomen, aus Tina hia jrod sajen deed, dan feelen dee sikj op, daut dee sent nich en Trubbel, wan dee sent met onjehuarsome Menschen oppjewaussen. En Werkjlichkjeit, aus Christen, sell wie onse Kjinja loten met dee toop sennen, waut nich em Gloowen sent. Wie sellen nich loten met onjehuarsome Menschen toop sennen. Oba nich de Mearheit von de Tiet. Emma een bät. Ekj jleew emma, wie doonen goot, wan wie 80 Prozent von onse Tiet met optimistisch, met positiewe Menschen toop haben. 20 Prozent met negatieve, daut wie an kjennen beeinflussen. Kjenn jie seenen? Un onse Kjinja, dee motten uk met soone toop sennen, waut nich soo wiet sent. Onse Kjinja sent lang nich perfekt. Oba daut es goot, wan dee uk met soone toop sent, waut noch wieda hinjen sent, toom an uk beeinflussen. Oba uk met soone, waut wieda verop sent, toom sikj loten beeinflussen. Soo, wie motten eene Balance finjen. Soo dan, wan wie dit nu aula toopfoten doonen, wie kjennen aul dise Dinja, wie kjennen sajen, daut wie woaren nich mea ons loten beeinflussen. Wäajen, nu woa wie een Jesaz moaken. Dit kjenn wie nich doonen, dit woa wie doonen. Daut woat ons bloos wada toom Faul komen. Woat ons bloos nich goot doonen. Oba wan wie woaren aul dise Dinja, waut wie hia soo nu toopjefot haben, wan wie dee woaren aunfangen, eefach met wie waundlen en Leew. Wie empfangen Jesus siene Leew en ons Läwen. Wie loten ons leiden von Gott siene Leew. Wie loten ons driewen von Gott siene Leew. Wan ekj dan eene Entscheidunk moak, daut ekj woa Tina een Wajch behaundlen un ekj doo daut emma derch Leew, de Leew waut von Gott kjemt, dan kaun ekj ea nich hotich sennen. Dan kaun ekj nich too sennen to miene Fru. Dan mott ekj op sennen. Un wan wie aus Elren woaren de Leew Gottes empfangen un wie wellen met onse Kjinja entjäajen gonen, dan kaun ekj nich tooschluten, dan kaun ekj nich doll sennen, dan kaun ekj nich aundasch sennen, ekj mott op sennen un met Leew entjäajen gonen. Wan ekj dan em Blottloch sie un hee sajcht: "Hey Dad, woo huach sie ekj?" 15 Schoo. Dan doo wie ons daut nich soo, wäajen wie doonen en Leew. Aules mott eefach en Leew von Gott aunfangen. Daut deit onse Jedanken formen, daut deit onse Grenzen bestemmen, woo wie met Grenzen begonen doonen. Un daut jeft ons mau rajcht een Ziel, wua wie onse Kjinja hanleiden wellen. Soo dan, met dit wudd ekj sajen, es doa irjentwaut, wua jie wudden froagen äwa han fa disen Owent? Irjentwaut, waut wie nich han kloa jenuach jesajcht, ooda jie em Blott jeloten hia? Okay. Okay. Ekj wull die nu sajen daut fa daut Video. Ieeschte Froag, daut wia ieescht, ekj wia een kjlien bät rutjekomen, dan kjeem ekj nenn. Oba daut Thema, daut wia irjentwaut von, ekj jleew, irjentwoo hast waut oppjemesst met diene Kjinja. Un dan jleew ekj, haud daut brukt een Deel Tiet. Nu haud ekj krakjt aules, soo haud ekj dan nich jekjräajen. Un nu, oba daut brukt Tiet, aules wada opptobuen. Soo, hia es miene Froag, du hast aules oppjemesst met diene Kjinja, ooda met een Jung, ooda een Mejal, waut emma daut es. Woo fangst nu aun? Sindach zemorjes woa ekj een kjlien bät mea doavon vetalen. Ekj woa een Biespel jäwen, krakjt woo ekj sea met Wut opppusten deed. Un ekj woa daut Biespel nu nich sajen, daut woa ekj hoolen met Sindach zemorjes. Oba bloos om eefach sajen, wan ekj weet daut ekj oajch jedonen met miene Kjinja, wan ekj weet daut ekj hee oajch behaundelt, daut ieeschte Dinkj waut ekj mott doonen, es ekj mott apoat komen met Gott. Wäajen mien Hoat mott sikj rajcht stalen. Wan ekj stolt sie un ekj sie too brow om sajen, ekj sie oajch, dan woa ekj emma met een toondet Hoat nogonen no miene Kjinja un dee woaren met een toondet Hoat trigjkomen. Un daut jeft rebellische Kjinja. Oba ekj mott dan, mott ekj daut ieeschte, mott ekj Buße doonen. Ekj mott met Gott Business driewen. Un dan kaun ekj no miene Kjinja gonen sajen, nich waut dee haben oajch jedonen, nich eppes beschuldijen fa waut dee haben oajch jedonen. Oba dan mott ekj no an gonen sajen, kjikj mol, aus ekj dit deed, ekj wia oajch. Soogoa wan daut Dinkj waut ekj deed rajcht wia, oba wan miene Enstalunk oajch wia, dan kaun ekj, ekj hab atelje Foaken, mott ekj mol sajen, aus ekj dit deed, ekj wia doll. Un daut es Sind. Ekj sindich, aus ekj die bestrofen deed. Un daut deit mie sea leet. Kaust du mie daut to goot hoolen? Soo nich bloos sajen, mie deit daut leet, nu strakj diene Bekjsen trigj aun, wie haben nu Trouble. Daut schauft nich. Wie motten doano deemootich jenuach sennen, groot jenuach sennen, om to sajen, kaust du mie daut to goot hoolen? Wan wie dit doonen, dan jewennen wie dän Respakjt trigj von onse Kjinja. Jo. Wie motten ons deemootjen fa onse Kjinja. Wie sent onse Kjinja äare Deena. Weetst, wie doonen Jesus nu open. Be imitators of Christ. Wie sellen doonen waut hee deed. Un Jesus kjeem, hee säd, ekj sie nich jekomen om mie bedeenen loten, oba ekj kjeem om deenen. Wie sent hia om onse Kjinja deenen. Nich an veschlemmen. Oba wie motten an met Weisheit deenen, daut dee Leida woaren, daut dee de näakjste Generation kjennen. Un wie sajen foaken mol, Menschen sajen foaken mol, oh, wan ekj miene Kjinja deenen doo, dan sent daut bloos veschlemde Täakjel, un waut woa wie dan? Nä, dee sent nich. Wan wie soo deenen, aus Jesus deenen deed, dan lieren wie an to deenen, daut es een Biespel, daut es woo wie läwen doonen. Un dan lieren dee, woo dee kjennen met oprechtet Hoat, met Leew läwen. Un dan doonen de näakjste Kjinja krakjt soo. Un dan woa wie Kjinja opp, waut de Charakta haben, waut de Leew haben, waut de een Rum jäwen haben fa de Näakjste. Un soo, jo, wie motten deenen. Aha, de näakjste Froag. Dit wia aul too enj von dee Thema. 80% mank positive Menschen un 20% mank Menschen, waut nich wudden soo positiv sennen. Soo, hia hab ekj dan eene Froag, waut wurscht du sajen dan to eene Persoon, dee sajcht, na, ekj hab Angst, miene Kjinja, dee woaren dan uk bloos negativ woaren. Wan ekj dit erlauben doo. Ekj sull leewa bloos aule positive Menschen sieekjen opp de Welt un bloos am daut soo to sajen loten aunscheren. Jo, daut wudd een sea feinet Ziel sennen, wan wie daut kunnen. Oba de Werkjlichkjeit es, wan doa irjentwäa es, waut doa mea, wan doa irjentwäa es, waut doa werkjlich kaun 80% finjen, positive Menschen, dan es daut aul sea goot. Wäajen doa sent nich soo väl positive. Daut es een Ziel, wua wie no sträwen doonen. Oba daut näakjste Dinkj es, wan ekj waut to miene Kjinja saj, du kaust nich met negative Menschen toop sennen, dan proow ekj aul Robots to stalen hia. Un daut schauft nich. Jesus, hee deed, wan du woascht läsen en Matäus Kapitel 10, dan en Lukas Kapitel 10, sull ekj sajen, dan neem hee siene Jinja, entschuldicht mie, Lukas 9. Dan neem hee siene Jinja un dan sajcht hee, nu got en de Städa nenn. Dan sell jie de Kranke heelen, dan sell jie dise beese Jeista utdriewen un aul dise Dinja. Dit wieren Menschen, waut doa wieren met Jesus toop jewaundelt fa äwa 2 Joa nu aul. Dee hauden von am jelieet. Dan sajcht hee, nu well ekj junt mol opp de Proow stalen, nu sell jie mol gonen un doonen waut met. Dan aus dee trigjkjeem von doa, dan vetald hee an wada, dan sajcht hee, waut deed et? Un dan sajcht hee, oh, dit un daut un daut un jant un soo wieda. Dan sajcht hee, dan woa wie nu mol apoat gonen. Un de Bibel sajcht ons nich, waut dee dan deeden, aus dee apoat jinjen, oba ekj stal mie väa, hee haft dee mea jelieet. Un daut es waut wie motten doonen met onse Kjinja. Wie trakjen an opp, wie lieren an. Wie sent een Biespel to an. Dee waundlen met ons toop. Dee läwen met ons toop. Woo ekj met Menschen mie vehaundlen doo, dee seenen daut, dee rikjen daut, dee schmakjen daut. Un soo wie, dan kjemt et bie doa, Nu sent hia soone aundre Menschen, eene Grupp Menschen, wie kjanen dee nich, wie weeten nich, waut jie woaren doonen, jie woaren sea mäajlich, waut jie sea negativ sent. Saj wie to onse Kjinja, nu got mol, wie woaren mol waut seenen, waut wie jelieet haben. Un wan daut es äwa es, dan komen see trigj no, waut deed et? Krakjt soo aus Jesus deed. Ekj jleew, Jesus jeft een sea feinet Model fa ons doa. Sea feine Froag. Ekj hop, daut auntwuaden? Yeah, no, it's good. Hast du noch de dredde? No, I'll take a little break. Okay. Noch wäa? Noch een Froag. Een Dinkj wudd ekj sajen, wan du dee Froag hast, dan meent, dan meist ekj vesäkjen, dan twee, dree, waut deeselwje Froag haben, dan bloos noch bleeda aus du, well nich de Haunt opphäwen.